Kishiki tsipa kyureba maya. Hiba bekhyah Tsingrangba yu khüdu changdanung azengtacho lipo la dunü ihnü nohlüm papa papa khyonü khi lede yuchiyaba yu khüdu changdanung dangkhidangnang throcheh lile. Hütsüeko chünye nengdang azengtacho lipo 35 arüh 23. Genesis chapter 35, verse 23. Verse 23. Leah chahnü Reuben, Simon, Levi, Juda, Isakar ko Zebulun. Leah chahnü hiri tsuzarü nümüsucho, Reuben, Simon, Levi, Juda, Juda hi lümkeh yanung, Isakar ko Zebulun. Abüdongba Tsingrangba yu arangcheh yuchirü abinü alaa müwajüng. Ade Bible khai khiko hütsülanü Tsingrangba yu khüdu atsiba mübünyü aurüti nyümong aurüti khütang nüko jingro. Papa te tenü atsiba mübünyü aurüti adrong rocho tsai. Amüwanung amüla ngu Tsingrangba yuse arangcheh khüta Joshua-nü akang khakujücho ih ko ihrü kukhila khüdesü mütse mülanung. Abüdongba Tsingrangba chah du thingkeh ko tsehnung ko. Hütsüeko nührünü chünye throchehng ba yuse arangcheh ihsanü yuchiko ako lümkeh yale. Thalinü chünyesü hütsü chah müchikehnü ihsa khingkurü azarü tsü tatu ko yorüba mah achangkalang hütsüsü ihsa anguchinung dingi choronung tange atsiba bekhyah ihnü ihsa amübükuh hila changdarocho. Kih nyübong aichinü thalinü ihsa pathsa aurüti seminar pathsa kyo anyichoba papa za ihsa update thsada nung thsa müchürocheh chonü thalinü ihnü ihsa athrerüti te chodanyüre. Israel limih la Jihudarüti chünye tashi kang khüdula nyümong khüdu throchehpü athrerütinü Abüdongba khyang anengsecho arüh thsati arangcheh kyorole ako hütsü ih athrerü thsacho khyanglangnü ko athrerütinü müzeh mung rore chünye tashi ako hütsü Abüdongba Tsingrangba-nü alimih thridenü Jihudarü pathsa mütsingcheh thripü arohong arüh tranü Abüdongba khyang anengse jüchoba. Hütsüeko ihsa athrerü tsü, Abüdongba-nü pa tsü, ijünü khenyepü dukan lanü, turünü, I khyang athrerü jang, ya I khyang la khingkurü jang ko lichoba mah, nü tsü thongyingnü mah, ta athridenü, nü tsü athrere ko thricho khüdue. Hütsüeko ade, thalinü, ade khai Bible khiko, Leah tsurü yola, nyükhüdu athrerü, Juda, hi nengdang ihsanü thali nyichonung müküpnung, dangkhidangnangre. Amüiba Tsingrang, nü yu arangcheh aso lipo tinü, trah lichoba, ihrünü khehcheh changdanung, nü yu nyichehnung khütang atsa limih shuza dunü nyikhangla, tange nü amünü, ihrü lasih king la chodade, anyichehba, papa lanü, nyüpa müipi amüwanung papa ngunung thsachonü, uwa, nünü ihrü lasih king la chodang, ako nü chahnü amüwanung khüta khüta khyako tunü, hiba amübü changkaronung, nünü ihrü tro rüku langnangpü, sure tase amünü amüsa langnüba tsiyo dangkhidangnangre, nü lümcho roh-i du thsa. Amen. Abüdongba Tsingrangba-nü khütang müiliba Jihudarü. Jihudarü yola sü ahung atrah papa throchehnü arüh ahung 12 yola nü amüwanung nguchoba ihsa apümnü müdhe lile. Ihnü bekhyahba la sü tsingdhingko thali lümkehnung shulüm. Jakob tsurü ihsa apümnü müdhele, Jakob tsurü khütoi lichonang, Jakob tsurü khütoi licho, khürünü volunteer thsa yodhingnung mah-o, Jakob tsurü khütoi licho. Hila azibarütinü yodhing-o, Jakob tsurü khütoi licho. 10, Jakob tsurü 12. Jakob tsurü 12, hütsü hoa mah ro, theology khirünü yodhing, Jakob tsurü 12 ko yoko, hütsü yuje mah ro. Jakob tsurü 12 ko yoba tsü, yuje mah ro. Mahkhang khürü dunü sü yuchi likhang lang, yuje 12 du mah-o. Jakob tsurü? Ha? Yes. Jakob tsurü 13. Jakob tsurü 13 licho ko Leah chahnü khingkurü khüdu khai aneng Dina. Hütsü lipo sangre mükyüba khüdula lile. Jakob tsurü 13. Tange yocho roh-i hila achangcheh khüdu jünyüba tsü. Nührü khingkurü azarü mükhi müchorüba mah. Tange Jakob tsurü 13 licholanü Dina tsüla mükhichiko tunüo abi tsü khingkurü. Athrerü tunü 12 hütsü yuje, 12. Hütsüeko nü tsü limihnü khichiba athrere ko yongyarübai. Abüdongba Tsingrangba-nü müwajüba Jakob tsurüti 12. Ako Benjamin tsü achangba ko Reuben tsü aziba. Achangba ko aziba arüh apüm yorüta athrerü tunü 12. Khingkurü khüdu hütsü 13. Ihsanü Josef, Josef, Josef yukheh tsü tsürücho, Josef-nü Tsingrangba yocho nyichonü, Josef yukheh du tsü lede tsürü roh-i, ihsanü lede yuchire, ta aparü, Jakob tsurü, aparü, arüh athrerü, 11 nengdang tsüla pathsa müyuchirübai. Hütsüeko, nyicho royacho kyonü, thalinü, nyüpa müipi chahnü, nyitsarü, nyüpa müipi chahnü, anyichoba atsa adrong kyorore, chünye hiba bekhyah, ihsanü, Juda chahnü, thali anyichoba khürü kyonung, Juda tsü athrere, Jakob yola, Jakob nitpü Leah, ako khyaba, azitpü, nü, nümüsuchoba, tsurü Juda. Hütsüeko, Jihudarü ahung anyüh changsacho, ako hütsü Solomon bekhyah. Solomon khutsiba khanglang. Ahung anyüh, yucho anyüh, yanglih anyüh changsacho, ihsanü müdhe lile, Israel yucho, Israel yanglih, ko Juda yanglih, ko yonung. Northern, Southern anyüh changdacho. Solomon yangthsaba khangde. Ako hila Josef amunge Juda tsü. Aparü tsü Jakob te nü neng chünye dinü dikehba Israel ko tsinungba Israel khüdu ko Jakob tsudhre Juda yanglih anyüh Israel ko Juda yanglih anyüh changsa ko licho ihsanü lede yuchirore. Hütsüeko Jihudarü yukheh la au khuba khyang tsiking jüchoba ihsa apümnü müdhe lile. Esau khyang aunü tsiking jünung nü la I khyang kanglungrü hi lung tüp ako ihnü nü müwajünung nü azibai ko ako au Isak-nü yocho ta ani Jakob-nü amung aziba tsiking rocho khyüchoba ihsanü müdhe lile. Chünye hila sü, ade hiba yukheh la sü, ningo-e langla, Reuben tsü azibai ko. Au Jakob tsünü, ai nü azibai ko rung. Parü uwanü sü, ihnü rü mütsa khyücho dunü mahla, imung Esau khyang müwajünung lichobanung, ko Reuben tuepü mütsicho. Simon tuepü mütsicho. Azibarü Levi tuepü mütsicho. Tsiking jünung nengdang. Tsiking changdade, tuepü atsa atsa tsü akhorü khyang müjücho, lümnung kohle, ta. Jakob-nü, atsudhre Juda khyang tsiking adrongngu jüchoba, ihsanü lipo yarepü taku, lipo yarepü taku la, ihsanü khütang tsitsa ngu lile. Hütsüeko, ihnü, thali, Bible la dunü changda wünung thsachonü, hita khinung. Lipo yarepü taku arüh khüdu la hita yo lile. Jakob-nü atsurüti tsipülong yocho, I mükang püm ko aronung la nührü chah tu tikehnung hütsü yonung. I mükang püm ko aronung la nührü chah tu tikehnung nang I au khüdunü nührü khyang choyochonung, au khüdu tase, hila ihsanü ngure, choyochonung, arüh kih la tsünü khikhanglang hi Juda nengdang, aparü bekhyah khümchonung mükhire. Juda, nü jünirütinü nü senung, nünü nü rorü ahungnü rangcho, nü jünirütinü nü jingte mükhukehnung. Juda tsü kih khünying kyole, abi nyirü kyüsepü abi kulang thalire. Müyongchaba yüpchore, sünüsü abi khütata mülung müzire. Juda-nü yangthsaba ja binung ko abi tranü lede yangthsanung. Yuchotinü abi khyang rotapnung ko ajingte mükhukehnung. Juda, nü amüwanung hiye he ko Reuben chahnü, Simon chahnü, Levi chahnü, choba lang papa, papa. Hila lipo yarepü taku la yo lile ko khode arüh kih lanü thüre anyütashi khinungnang Juda yang rode aunü pa tsü khüdu yonü lile. Hiba yu hi tsü, hita du la mah, hiba yu tsü, yangthsaba ja, Juda chahnü müzanung ko. Aunü, yangthsaba ja tsü, nü Juda, nü chahnü müzanung, ako yonü lile hila. Josef khyang jünung aling mah do, ihsanü ningo-i langla. Josef khyang jünung aling, ta tuepü hiba amüwanung Josef khyang müjücho. Tsingrangba-nü nyüpa müipi, adhrerü, khingkurü, Tsingrangba-nü lasih king thing yale ko. Ako Tsingrangba-nü lasih king thing hütsü aichi, Abüdongba-nü amüwanung tsü jürere, torere, müwajürere, hütsüeko Josef ngunung aling, ningo-i lang, Reuben ngunung aling, khütapü alonglarü. Juda khyang hiba amüwanung tsü hitoi au Jakob-nü chokehjücho, choyohjücho. Amungrü thingnung aunü, wangho Josef nü la ako müthehchako. Hiba Josef-nü yochongi amungrü ko thingnung wüku, yukheh akhi kyanü. Sunday school yukheh. Amungrütinü, hey, melang melang bong, uwanü khütang müibong süla tselenung, chünye la, ihsa tsatsa hila khyünung nü he, chance khyünungba, rosong. Khode Josef amünyi tsü, aya, imungrüti, nührü rangmü shula hita yangse, khose, palümse, mungrü mah-o pü, tsuba yongba hijüba rode. Rangba, ashümo atsauba tsü khyücheh renü pehjüba, yongro la, thiyo chacho, ako la, itsunungba, bekhyah chicho, khode, Tsingang itsunung külüpcho hütsütade Juda-nü tu yuchocho hütsüsü ihsanü thalinü yuzi nengdang au khüdunü tu khüta chonung atsalang ihnü hi changta nyechonü ihsa te azengtacho thali khinung. Hütsü bekhyah yongro la rangyo chaba itsunung bekhyah hita Juda-nü yo lile. Hita yo lile, lipo sangreba 7 arüh 26. Sangreba 7 arüh 26 lanü, ihnü hita khi jowonung, nünü nyi yang. Juda-nü abi mungrü te yocho, ihsanü ihsa nirü rang mümüpsehnung, ihsa müpsehchonü tu jingchonung. Ihsanü abi hiri Ismaelrü te inung. Abi chah ihsa kheh müthanung tunüo abi ihsa nirü. Ihsa parü shu ko shü lile. Arüh 28. Hütsünü arühnü nyingchocho ko khode Midianrü shitsa phalerü tsü lakhu tsicho arühnü yongro la tsünü Josef thacheh Ismaelrü te taripi mükyangang icho ko arühnü abi Ijip lang notsicho. Amungrü apümnü müpsehnung, kyüsehnung, süsohnung. Ta Juda-nü, tuepü ihsa nirü hitanung, mümüpsehnung, hütsüeko itsunung, last option tsü hitue. Khümcho tsisohnung amungrü tarü tsü, jünirü tarü tsü, ihsa la inung o. Ko Juda-nü hila khütang müngucheh arangcheh tingchehcho ani Josef chah tsü. Ininü melang melangba imungrüti inirütinü nü moleko. Uwanü ini Josef müicho nü moleko, ihnü la müdhele. Ako ihnü müdhele, ini Josef-i nyümong khüdu la lang khüdu mahkhang lang khüdu, abinü nguchichehnung e, abinü melang melangba tsü hita tu la mah ko, arüh jünirü apüm tenü Juda-nü la pathsa rangcheh pehcho, ako Tsingrangba-nü hütsüba nguchi rangchehba tsü hütsüta tenü Tsingrangba-nü tingyo pehcho. Abüdongba Tsingrangba tsü thsayahiya nguchibong Tsingrang. Nünü tu chongro chünye, nünü tu khüta tu lümro, ko tu choro, tu nguchiro, hütsü ninglang pümba Tsingrangba-nü, abinü lümba tsü hütsü yujeba hütsüeko, aronung nengdang. Ako abinü lümba tsü yujeba amütsa hütsüeko, atsa ko amütsa, nünü tu lümba nguchiro, nünü tu lümba choro, nünü tu lümpümro, hütsü Abüdongba-nü la Juda-nü lümba choba roh-i, Abüdongba-nü la müdhebeko. Ako Abüdongba-nü nyümong khüdu müwajünung, ako akhingchijünung, choke cholanung yingyale. Hütsüeko Abüdongba Tsingrangba-nü ije nguchi apüm tu mürü roh-i Juda-nü la rang müla au Jakob-nü sü müngu tange uwanü hitoi müirü tsü müdhechang ko mücho tange langba langnü ihsa la inung ya. Mümüpsehnung inung, khode ihrünang, yangpibarünü la pathsa la müpsehnung mürü tsü, nü monung mürü tsü, ako Juda-nü lümchehcho, ako imungrütinü nü mole, imungrütinü amütsa nguchinung bekhyah chile, hütsüekoba Abüdongba Tsingrangba lümchola tikehsohcho, amüi sanü tsüti, Abüdongba-nü müdheleko. Ijenü tu lümba nguchiro, süde sü müchangta, süde müyo, ta Abüdongba-nü müdhele, Abüdongba-nü tsaleba nguchi tu tsü nguchi-o. Ko Juda chahnü ihsanü nyichonyere, tunüo hiba bekhyah, au ashiba Jakob tsü alimih la phamüling tsü tirü mütoko. Abinü müiba Josef tsü kanglungrünü mükase tsubeko ko yusi yuchibeko. Nyiki ko thsakukinü jingliba limih yang ihrü nowüre ko nowücho khali Jakob-nü lümba tsü. Yangkongnü hitoi chiba ihrü yangse kose hila pümsohnung mah-o. Atsurü apüm parü limih la terrorist kyo, khüdubinü yocho münyirü fashi fararü kyo, atsurü apüm nowü Ijip lila adela, adirü khehla yangthsarü khehla züdubeko ko yusi tsüro yuchi. Adesü hütsü du mahba Simon la adesü jail kula khangdiba lele, fürü linung müthehchaba süla hütsü yuchi. Adesü Benjamin ihnü müiliba achangrü hi khüdu du itsuthe, Josef tsü So penge Benjamin hi chah tusü ko yakhanglang Benjamin mii adesü ro müthehchangleba yorüba. Ashiba Jakob phamüling tsü tirü. Nü au khüdu phamüling tsü tirü. Alümthingnung tsü tirü. Atorü müli. Atherü phamüling tile ko. Thelarü khingkurü ako tsuzarü te müyochehba alümthingba tirü le ko. Nü au khüdu. Hiroh-i langba khüdu la lide. Abüdongba lümcho münguchirüti au akosha tirünung thsachonü. Juda chahnü Abüdongba lümchung du nguchi-o ko nyichongyare. Josef-nü arüh papa adrong bichinü amungrüti fürü linung rochoba abinü la thingcheh ko, tangesü amungrütinü müthingcheh. Akola lang papa papanü nguchi thingba achangka lang kulirü te tu yocho ishing tsü achangba phala tsü yojang rütijang. Yangchiba ko sü phala yangthsaba shingzehnungnang abi la yangthsaba yurü thsanung-e. Yangchiba ajenü Benjamin phala tsü yangthsaba shingzeh ko alang mühle phamüling tsü tirürü. Hütsüeko thalinü adesü hila lipo yareba müya arüh thüre thüro la Juda-nü tu yocho. Ihsanü hita khinung. Lipo yareba müya arüh thüre thüro lanü hita yo lile. Juda-nü lalingcho. Adirü hütsü Josef te yorübai. Ihrünü tu yonung, ihrünü khüta ritanung, ihrünü khüta alanglang-e pü yonung. Tsingrangba-nü ihrü mülang misha jüko. Tsingrangba-nü ihrü mülang misha jüko. Adela shingrangchehba nyitsarü tu tsü mah ta ihrü atümung nü yurü kangba tue. Amungrüti apüm lümthama phamüling lide Juda-nü la tu yonungrü. Müthema du yukheh apüm sü. Ihrünü akola nguchimeba thsameba sü. Adela Abüdongba-nü ihrü münyi sü khocheh jürübai. Abüdongba-nü ihrü adela shui füla müthehchehbai ichehrübai. Juda-nü la lümcheh ko. Hütsüeko yangthsaba te atüza ani te ko. Ihrünü tu yonungrü, ihrü alanglang-e pü yonung ritanung tusü müli yangthsaba. Hütsüeko ini achangba ninglanü ihrü apüm ayurü kangnung ya, ini müling la to he, uwa müinung, uwa tsü asürü tue, uwa müinung, ini müling la to he. Juda-nü au ko ani nengdang thsalümcho, jünirü nengdang thsalümcho, aparü nyitsarü nengdang thsalümcho, ihrü nyitsarü phamüling sohnungba, ihrü nyitsarü thosho rukung sohnungba, ihrü nyitsarü alanglang müli kangsohnungba, hita müthsanung. Phamüling apüm aro thsanung he, Juda-nü yangthsarü te yochoba yu, ihsa apümnü müdhe lile. Abüdongba Tsingrangba-nü, nü athrerü khüdu, nü au khüdu, throchehba tsü. Aparü nyitsarü, aparü kukhi nengdang thsalümba. Tatu arüh müling, tatu hütsü ko talümnü he, hila aurüti, athrerüti. Aro nyitsarü ko, aro Sangtamrü ko. Sü khüdunü thingke khüdu thsaba bekhulang, thraze thsata wünung chakhu. Arüh ihsa, ichü, nührü ko müthsanung nü he. Abüdongba jingte yuje la akongu khüdunü khüdu nyichehta. Juda roh-i, jünirü sünüsü tu lümcheh müro. Ta Juda-nü, ani nengdang, au nengdang lümkhücho. Changyang lo-o, za lo-o, khüta müthsa lo-o pü lümkho phamülingcho, ihsa apümnü müdhe lile. Abüdongba Jisu Khrista jingte ihsa apümnü akongu nohlüm mütsa kyo, Tsingrangba chahnü lümlong chingba kihchitanung. Josef-nü mahre, hita yonge mah, sü shing phala zehcho ishing, abi tu tsü rang yonung. Kihchi du kihchiko, Juda-nü kihchi du kihchinge, Josef-nü müdheko. Ihnü mümüdhenung. Benjamin lichehnung nengdang Juda-nü khangla ayurü tsü ini achangba tsü müdhechang ko iba tsü ayurü kangnung. Ibanü nü dikehnung akang ayung. Ihnü yola linung, nü yola sünung nü dikehnung, tange ini tsüla müdhechangre. Nü tenü aparü tsü awübaire, nü tenü jünirü tsü awübaire, nü kurümrü tsü awübaire, nü shangrü tsü awübaire, nü nyitsarü tsü awübaire, khüta khüta nge iba tsü ayurü kangnung, iba tsü amüko ngurü yola zehnung, Abüdongba te yonung atsata atsalang. Bekhyah Abüdongba Jisu Khrista yunü khütang tsitsa yo lile. Yangthsarü Josef khyang azikyah kang jingring jücho Juda-nü. Yangthsaba jingte longlüm kangcho. Juda-nü ihrünü ihrü alanglang epü yonungba alang mühle mah do. Ihrü righteous epü yonungba alang mühle. Longlümnü adela alanglang müyangchi. Juda-nü adela ihsa münyi nyingchonung bekhyah chibeko. Ihsa Sangtamrü münyi yangchinung bekhyah chibeko. Ihsa yucho münyi yangchinung bekhyah chibeko ko Juda-nü azikyah kangcho hiba au Juda. Hiba adhrerü Juda-nü lümchehbecho. Abüdongba Tsingrangba bete sünü hütsüta lümcheh nguchi atsa nguchiro achangkalang tu amüwanung-o nünü yuchinung. Juda-nü yu arangcheh khüdu hita cho lile, Tsingrangba-nü ihsa münyi rangcheh jüko, misha jüko. Hütsüeko adela, Abüdongba te du yonung, yangthsarü te kihchinung, Juda-nü, Tsingrangba-nü chünye ihsa münyi rangcheh jüko. Hiba bekhyah Sangtamrünü Abüdongba Tsingrangba ala yangchinung bekhyah chibeko. Sangtamrü münyi yangchinung bekhyah chibeko. Revival lithro apüm la chakang khyaba, sekang la kang thanyang jongba revival anengse jüba du, Sangtamrü chakang hi, ihsa nengdang, ihsa münyi rochehba, ihsa münyi yangchichehba, ako Sangtamrü apüm nyüzüdulang, nyüchürolang liba apüm yorütaba, sekang la mass revival chehchonung, dangkhidangnang yingyarüba, ta amünyinü tsülenü, hütsüba yadinung shulüm nguchi adrong nguchichoba, ihsa apümnü müdhe lile. Sangtamrüti, nünüsü yucho nengdang, yangdong nengdang, du nguchi atsa nguchinung. Juda-nü roh-i, anyingchoba atsa khyaba tsehnung, Abüdongba Tsingrangba-nü, Sangtamrü lasih king amüsa khyünyüre, achangkala, lang baba baba yodu yoba Josef-nü adela mükohchehcho, abi lasih king shenü becho, abinü adelanü nü sheki shochoba müza bechonü, hey, jünirüti, adela ihnü rangchehko, nührü nirü tsü iye, ih Josef-e, ako nü imungrüti-e, nührü tütrah, nührü tüsha, nührünü ih tsuba nengdang Tsingrangba khyang du anengse chonung, ihsa hiba yangkong lanü khümchonung, khode Abüdongba Tsingrangba nengla Josef-nü mishacho, amüwanung amüla ngucho, thali yukheh yangwonung. Juda thsachonü, Juda khyanglangnü, Juda thsachonü, Tsingrangba-nü au Jakob lasih la chodaba. Tsülenü, hai, Juda, nü hung nü ta nü yangthsaba jübinung, ako hütsülanü khodesü müzanung ko, ako Abüdongba-nü choda beba licho, Abüdongba-nü trocho, tu tikehcho rangmüla, tu tikehcho Ijip limih la, au wünü hütsüla müshirü, tange Tsingrangba-nü Juda adhrerü, müsi müla, lasih king amüsanü, aparü nyitsarü, aparü tsuturü khümchonyalangnü yade, Abüdongba Tsingrangba-nü, au lasih king Jakob te chodacho, Jakob-nü Juda müwajücho. Hiba amüwanung tsü lipo yareba taku arüh kehla ihsanü khai adi changdaro yaro thalinü Bible hita khire. Lipo yareba taku arüh kehlanü. Hita yareba taku arüh kehlanü amüwanung tsü tsunge mütsukhang, yonge müyongkhang, hita yo lile. Adi ihsanü khiko Juda thüre tsü. Juda-nü yangthsaba jübinung ko abi tranü lede yangthsanung. Yuchotinü abi khyang rotapnung ko ajingte mükhukehnung. Yuchotinü abi khyang thisü apüm tapnung. Loyalty. Juda-nü hütsüta müwajünung ko, nü tronung ko, Abüdongba Tsingrangba-nü Juda throchehcho. Nü adhrerü nü au khüdu, Abüdongba Tsingrangba jingte ko nyitsarü jingte azikyah kang longlüm kangnü. Nünü Abüdongba-nü ihrü kukhi dusü, ihrü yucho dusü, tsü khangla, khümcho khangla ko, khode nü khüdunü alümthingba roro, hütsütade Abüdongba Tsingrangba-nü nü tikehchare. Abüdongba-nü nü kukhi külüpjünung, Abüdongba-nü nü kukhi thimüsujünung, Sangtamrüti. Abüdongba Tsingrangba jingte lümthing, Abüdongba-nü amüwanung ko chokehchola anyüjünung, ta Juda-nü amüwanung chehchoe. Hütsüeko, Au khu shang adrong amüwanung ngure, ko au khu shang adrong chokehchola ngure. Hila, belanü tu choro, ijü belanü chochehchaba tsü dikehre ko. Hütsüeko, khingkurü therü, Sangtamrü Sangtamnarüti, tsurürü tsüti, Jakob royang. Amüwanung Juda khyang chokehjücho roh-i, amüwanung yu tu tsü nünü, nü tsurü, nü shümtsurü, ako Sangtamrü nengdang chokehjüng. Amüwanung yu khode nünü choro, hütsüba amüwanung tsü, athrerünü choba tsü, Abüdongba-nü yuchire. Hi yode, khingkurü azarü ihrü la tu mah ang ko talüm, ta ihnü chünye ko ade, adrong te thsa changdanyeba aurü nengdang thsachonü. Nü dangkhidangnang tsü, nü trüp mübü tsü, Abüdongba-nü yuchire ko, ko khümre ko. Hiba akhümlichi tsü. Hütsüeko nü belanü yu amütsa ta chochehchah, akünü yu, alonglüm yu, yangtsa külüpba yu, amüwanung yu, Jakob roh-i, Juda khyang, choyohjücho roh-i, chonü he, Sangtamrü aurüti. Abüdongba Jisu Khrista jingte akoh ngu, khode nünü hütsü roh-i chorünang. Nü ta chahnü hiba yangthsaba chah biba tsü müzanung ko. Tsingrangba yula yo licho ihsanü dikehnung. Lidenü ihsa la Indiarü la yangthsarü mühle, Prime Minister. Tange yangthsarü hi tsü yangthsarü tsurü du tsü yangthsarü mülinung aparü honglanü müronung. Yangthsarü hong tala du tsü ihsa lila ade. Ihrü talanü kongpürü khyükhanglang hütsü hita du thongrü honglanü kongpürü khüdu tsüla zeh du zehnung. Müli du müli zehnung ihsa kongpürü hütsüta nguchire. Yangthsarü tsurü tsü du yangthsarü kangnung mahla aparü thongyingnü hiro mümülichüre. Tange Juda yukheh lümthing khanglang Abraham yangthsarü mah, Isak yangthsarü mah, Jakob yangthsarü mah, khang khütaba Juda ashümtsurü te, nü talanü yangthsarü chah mühi tsinung e, ko choyohjücho. Aunü choyohjücho. Lipo yareba takula ihsanü khicho kyo. Yangthsarü talanü mahrü tsü, yangthsarü kangnung eba tsüla, alümnü mülüm, ako melangnü mii, mümelang Juda-nü, tange Josef süpü khanglang. Arüh jünirüti, Jihudarüti, apüm parü yurü thsacho Josef süpü khanglang. Josef müdhe liba nyitsarü apüm lang, langdarü apüm sobecho, asi surorü, Ijip-rü, langnürütinü, hiri Jihudarü tsü, ihsa yurü kangsohnung epü. Parü lila, chongcha se, alih mütsa, akhingchi, phamüling, amüla, müli mükha surola, Jihudarüti, Israelrüti, hütsüla, zicheh müsucho. Hiroh-i suro khüdula, yangthsarü chah, khüdu chüronung e. Ako Juda honglanü, hiba chah tsü khamai mübejünung epü yoba tsüla amükohnung. Ayurü surola, ta tu dikehcho, Ijip lanü. Chürode, tu dikehcho, amüwanungti, hiroh-i tsatsanü, akhudiba amüwanung. Hita rocho, ihsanü adrongbi amüwanung ko yode. Kuthsi amüwanung tu, tsi tu amüwanung ko ihsanü lümre, tange hütsüla, tsaying liba amüwanung hütsüeko. Nü tsaying mülicho-i langlang, nü kuthsi lakh crore sü ngui kula pekhang beba linung, nü tsaying lichonü. Nü künyang lichonü, müchangnang rübai, Tsingrangba-nü künyang lisoh rübai, lüpcho nguchicheh rübai nünü. Nü aningkhong, nü parünü müdheba nyitsarü thsasoh rübai, Tsingrangba müdheba nyitsarü thsasoh rübai, nü kutsap li rübai, nguchi atsa nguchinung nü chah, tase keh rübai, lümlong atsa keh rübai, lümlong azenü, kukhi atsa lanü zichehba, ako, tsanü, tacho, sicho roba, kukhiti lanü nü, amüwanung akhudiba amüwanung tsü, hiri eko. Khithingcho akhi khüdula, Israel hung Jihudarü chahnü hung 12 licho ako arüh hung 12 tachocho lanü Juda hung tsü adiu tachocho. Mono zikeh tsiba hi amüwanung eko kuthsi du mah. Nü kukhi lanü zikeh tsiba amüwanung Juda hung la dunü khode ihsanü khithingcho akhi khüdula thingnungnang. Arüh nyitsarü hütsü bekhyah, hajar nyereba müya tsitharo dashi zikehba lichoba ihsanü müdhe lile. Ahung ata mono zikeh tsiba amüwanung hi limih kuthsi Tsingrangba rü tsiking. Anyüuba amüwanung tsü Kang adrong khanglang Juda chahnü tachocho yangthsaba David. Abraham, Isaac, Jacob, yangthsarü mütsa, tange, Abüdongba Tsingrangba nengla, au Jacob-nü, itsurü Juda, nü chahnü, yangthsarü jam, khamai mübenung ko, ako adrongnü mübenung eko, ako yoba sü, alongdi mühle shang adrong khangde. David yangthsarü chürocho. David yangthsarü chüroba du tsü mah, tange atsudhre adesü atsauba Solomon yangthsarü chürocho. Solomon yangthsarü chüroba hütsü du mah, tange Rehoboam yangthsarü asangu adesü yangthsarü chürocho. Juda-nü papa te rang müla. Ai, ihsa nirü hi mümüpsehba ere, uwa müinung, ini müinung, ko risk amüla kyonü, roba, amüwanung sü, shang adrong bekhulang. Juda chahnü tachoba, Solomon, khüdubinü limih la ade dashi abi khyang jüba lümlong roh-i mühle rübai. Amüwanung tsü hütsü yoba chole ko aurüti. Solomon, khangde, Jihudarü yocho kyonü yanglih anyüh changsacho ko Juda ako Benjamin honglanü Southern yanglih kingdom changsacho. Ako adesü Southern hütsüba khanglang hong thüre yorütaba khanglang Northern Kingdom yanglih ko Israel arüh capital tsü Samaria ako Juda capital tsü Jerusalem. Hütsüta yanglih anyüh changsaba li royale. Abüdongba Tsingrangba-nü müwajünung ko choyoba tsü müwajürere, asanguba ko achangkauba amüwanung tsü. Anyüh kang, yanglih anyüh kang changsange Juda yanglih tsü atsauba, ako hiba Juda honglanü achangka nyümong kih khanying roh-i Abüdongba Jisu Khrista jabiba Juda hong nütalanü yangthsarü ja müzanung eba yoba tsü Abüdongba Tsingrangba-nü alimih dikehcho, Abüdongba Tsingrangba-nü alimih changkanung ko achangka nyümong la Bethlehem la akhunga azikyah misathala nümüsuba hütsü kyo mah, ta achangka la Juda ta, Juda honglanü kih khanying kyonü jabiba Abüdongba Jisu Khrista limih la yangthsanungba, sükhyang sü mülang müpehjünungba, yocho münyirü khapsenung, yocho nyirü ninglang yanglih nowünung, Abüdongba Tsingrangba-nü chong lile, ako hiba Juda ta lanü roba Abüdongba Jisu Khrista müchangkaba yangthsaba hinü nü yu ako iyu khanung. Hiba yu khaba la ijü yanung tsü Abüdongba jingte chünye nünü nguchi atsa nguchi yobang. Limih la ako tidang tsü nguchireba Abüdongba-nü yu khade nü müme milang münung tsü jingcho khanglang. Alimih apüm jingchoba nü akang müjingcho khangla akang müli tu jünung. Sangtamrüti, Juda ta lanü hiba yangthsaba ja kih khanying kyo ronung mishacho münga münga la thalile ko. Hütsüeko amüi jünirüti, auti müwajünung nü khyang tase jo lile. Amüwa yu chokehjünungba nü khyang tase jo lile. Nü becha tsü Abüdongbarü amüwanung backup, ako chokehchola backup nü chakeh ko. Aurünü choba yu tsang tikehre ko. Amüwanung yu, yu atsa du chonü he. Kang hajar adrong khutsiba Jakob-nü atsudhre Juda khyang choyo jüba süla tikehcho-e ko. Yangthsarü michah, yangthsarü chüro chüro baba Jisu Khrista-nü changkanungba lile ko. Aurü, nü kukhila, nü nitpü ko tsuzarü atsalangnü khakam he. Aurüti, nü akang li, nü tase ze bekhyah, yangdong müing he, yucho müing he. Abüdongba Jisu Khrista jingte, ijü bekhyah la yucho külüpchiba, ijü bekhyah la ako ngu nohlüm mütsa khyaba, arüh bekhyah la yucho külüpchicho-eba, kukhi külüpchicho-eba, Abüdongba Jisu Khrista jingte record atsa yoba khanglang, Abüdongba Jisu Khrista nyümong khüdu, hütsüba yangthsa, yangthsaba, ja biba kih khanying roh-i rode, nü tsalang thingpüm, iu kulang müchangkaba yanglila, nü zedung ko Abüdongba-nü, nü te yonung. Hütsüeko ihsa apüm Juda roh-i, aronung nengdang lümthing, Abüdongba Jisu Khrista jingte, nguchi atsa nguchirü aurü, ako nyitsarü khüdu khüdu tsü, Abüdongba jingte yuje la ako ngutsenung mükapnung nü, chünye, Sangtam larü, Abigail kyo, amütsa lanü kuhi khümchonung tsü Sangtam larüti, nührü tsütareko, nührü thsaze khunü, nüni rasereko, nührü thsaze khunü, nüni nü tsü yangthsanung ko, aparü la ang, müling lirü chomi larü kangkang koko. Nirü rase nyenye, tsuzarü rase nyenye, alang müleko. Ta sürü ade, nüni liro. Dangkhidangnang thsaze tsü, tu yuje-o, ai, yuje la tsenü ko, yotanung külüpchinung bekhyah. Abigail nü arüh kukhi changsohnung lichoba, khümchocho-eko. David khehlanü, Abigail kyo, mülio, khingkurüti. Chünye, Sangtamrü tsuzarüti, Solomon kyo, au, David tenü atsauba, lümlong azeuba, yangthsa thsacho kyo, Sangtamrü tsurü nirüti. Solomon kyo, tsuzarü atsa, kukhi la nütwa nüya, ako nüute, khiyu atsa yo, nohlüm atsa kyo, yuje la ako ngu, totanü. Nünyi khe tsütaleko tsuzarü, thelarü khingkurü, nünyi khe tsütaleko hiroh-i suro khüdula, thsaze thsatanü, ako yucho külüpchi, Abüdongba jingte ako ngu nohlüm atsa khyünung, Tsingrangba yunü, ihsa te khütang tsitsa yo lile, achangka tsü choir nü nü konü, khishiki tsianyü, 23 tsü adikeh ko achangka, first and last, 223, 223. Christian.